normalna dziewczyna lul. Lol. Komentarz. No dobra. No cóż, no co ja mogę powiedzieć, no. A ja jestem zwykłym chłopem ze Śląska. No ktoś gra, czerwony. No, Helmut. to ja. No to ty jest Ziga. Gdzie ty jesteś? Czekaj. A to jest, czemu to jest Niklaus Pieron? Aha, No bo bo to to jest są, no mój. dobra. Kurde. A! Aleś mnie wydupią. Trochę Kto poszło. porobił kogo? Erik. Siema Joszko, witam. No bo to jest lisie piekło. O, O, ciul, leci chłopie, tank. na głowa ci zleciał. To teraz? To To jest moje. mała. Dobra, Aha. no to tutaj, no Han Solo, No od nie, kogo no ty- Han Solo od razu... Ale Co słuchaj, ty masz na głowie? Masz Parówę. kiełbasę, to zapłacisz za to, no. A, I pyk. No i jak będzie. porobił? Co? Nie wpadł do Nie, wody. jak on to przeżył? O, jakieś donaty poszły, dziękuję. Nie widzę ile, bo nie mam okularów. To złoty. Pewnie 100 zł albo więcej. Sakebi. No, uwaga, ten zaś kucharski. kurde z kiełbasą. Ona ma stulejarską drużynę Tak kiełbasianą. zwany Wurstmannschaft. Ja. Ja cię zaraz gonię, gońcież porobię. Han Solo, frajerze. Han Solo, tyś kurde zginął i ty już... Ryby Goniu, i gońcie. martwe robaki nie mają... 1411 zł, dziękuję pięknie, lubię takie Ty donaty. możesz się, Niklaus, czy ty możesz się ze mnie nie śmiać? A ja się nie śmiałem z Proszę ciebie. śmiać. No, jasne. Mi się żart przypomniał taki superancki. Tak. Dlaczego kobiety mają takie małe stopy? Wiesz dlaczego? No, chodź. Nie. Żeby bliżej zlewu mogły stać. To mi się podoba ten żart. Już raz go gdzieś słyszałam. A, faktycznie! U Bonkola jak grał w Stoneheart Nie, i to akurat zapewnił ten mnie do żart- kuchni. Taka ten żart to chyba mój dziadek już słyszał. Nie, ale akurat słyszałam u ciebie na streamie. Jak w 45 chłopie pod tym. O Jezus, co ty robisz? Jak w 45 chłopie pod Moskwą. Rusów bił, nie? Dziękuję za trzymaj ze w serduszka. Wehrmachcie. Buziaki. No Jasio. O, wdupił mu. Ale krzyknął. Coś się utopiło. Ja. Pan Nadzieja Czurek, na dziękuję za wygraną od serduszko. Sakebi. Buziaki. Dobra, uwaga, jedziemy. Dawid, z czemu miałabym dostać od Dawidka klawiaturę? Jak widzisz, mam Proszę swoją zostawić ustawioną- Ericha. Jedyna pasywna klawiatura. Czekaj, nie Klaus. Dlaczego mam się lepiej od Bonkola i Niklausa z daleka? W sensie w grze, w ogóle. Nie, No, łostaw Niklaus. Ericha. Ja ci powiem tak. Turek. Na Abrahama, Eryk szyku dostał piżama. O kurde. Fajnie. Mówcy siarę. To się nie czuje wcale, Dziękuję stary. za serduszko, buziaki. No fajnie, fajnie. O, wreszcie! Gdzie jestem? Pozytywnie. Let's use a new color for this little piece. Dziękuję Fapeckie za serduszko. Chociaż przeraża mnie troszkę ten nick. Jest akcja paruwa. Only think Drogi czat, czy wy wiecie co to jest kurde Abraham? Kiedy się ma Abrahama? Powiedzcie mi na O czacie, właśnie, ciekawe kto będzie wiedział. Dziękuję Patrycja za nie wie za pewnie serduszko. kiedy się No. Abrahama dziękuję obchodzi. za serduszko. A, ja muszę tego... Ja nie wiem, ja się boję trafiać, bo... Ja... Trafianie jest hop, ale ty możesz patrzeć. Nie! A nie, no to zrobiłam. Eugen. O, Eugen, Eugen zebrał. Patrz, u mnie wiedzą co jest na Abrahama. time to 50. No i to wiedzą, Eugen no. teraz będzie... Eugendowej. Pomsta. O nie, goniu gonciarz. A ja go tak, kurde. Co ja bym mógł mu tu za zrobić? serduszko. Buziaki. Delikatnego palucha mu sprzedaję. No... Nie wiem czy to dobre wybrałem, bo zawsze A, mi się Szurek te ma bronie napisał, mylą. że nie jesteście zdrowi psychicznie. Ja... O ciur. No kurde! Kurde. A, myślałem, że spadnie. Też tak myślałem. Dlaczego jesteś obok mojej kiełbaski? Chcesz kiełbaskę? No. No to chodź kiełbasko. No, Niklaus nie. nigdy nie będzie miał Abrahama, no. Ja mam całe życie 14 lat. Adok! life's too short to be alone. O! Co to za Need for Speed? Most. Need for Speed, Most Eugen, patrz. Wanna buy Co ty robisz? Czy Patrycja ma live'a? No ma!
Jak najbardziej, jeszcze jak. Co to się... O Co? I koniec Need for Speeda, koniec. Bardzo dobrze. Młody Bardzo dobrze. I'm done. Han Solo, Boże. uratujesz się? Czy ty się uratujesz, człowieku? O Jezus. No Han Roman się Solo spytał, tak. czy jak F1 się wygra, to dostaje się worek, jak go otworzyć. Nie, Klucze trzeba. nie ma już worków. Teraz się nie dostaje nic za wygraną, chyba oprócz punktów. Padzią. Uuu, No, patrz, ja ci mówię, skończy się. o nie! No, Dobra. patrz, wejdź se do tego pojazdu. No, wyciągnij mnie stamtąd na E. No i teraz ty możesz, no zrób, wiesz o co chodzi. No już ci nie będę gadał, no. A jak mam trafić w ciebie teraz? No z prawej strony się ustaw. No. Z prawej ode mnie, z prawej ode mnie. I spacją. W lewo odwróć się i spacją. O No i ciul! Doszło do tak zwanego zalania robaka. Niklaus za cicho jest, ale kurczę, no nie wiem. Mati, dziękuję za serduszko. To może to dobrze, że ja tak cicho jestem. To był wylew. Też lubię być zabijana. New stock options. Ciul, Daria już na 2 streamy jedzie. Daria jest na wszystkich streamach ostatnio. No. Ale Tak nie sobie płacą 3 za okienka to, to jest włączyła. najgorsze. Dobra, pa! Coś będzie coś z tego. No, tak średnio. No, tak, w sumie średnio faktycznie. O! Co to jest? Miotacz? A nie. Karabin chyba, bo nie wiem. Coś takiego. Kurde, wiesz, że się nie da wyskoczyć stąd? No dobra, da się. Rock by się chyba bardziej wstydził grać z dziewczyną, Kalt. Nie, no dlaczego? Grał z Funky, a Funky to nie dziewczyna. Jaki rok? No, Alon? Rock, no. No bo oj, bo napisał Szczurek takie rzeczy nieładne o was, no. A szczurek? A to jest czemu szczurek, ty jeszcze go nie banasz? banujesz? Szczurka się Mam go banuje. banować? Tak. A, dobrze. Jak tylko zobaczysz, to od razu. Listen, our friend up there just as free. Wiem, Janger, że lekko zacina, bo ja gubię klatki, no. Chyba, że ja włączę Steama i włączę. O, tak będzie dobrze. A, nie mogę teraz. Pik, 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 pik. Słyszycie to, jak czyszczę podłogę? Znaczy to takie, no, taki normalny widok, no. To mi się aż przypomniał ten żart, po co kobietom nogi. Ja. No, ale to nie wiem, czy to opowiadać, bo to trochę Nie. ohydne. No, to nie. Dobra. We don't really know where this wants to go. Żegnaj, Peter. O, Irona, Pete. Przeżyje. O, kurde. Lepiej nie gadać. Przeżyje. Uwaga! Podlinkuj uwaga, tą frelkę, no to jest uwaga, Sakabini na Twitchu, no tam zatrzymuję stream znajdziecie. teraz. I rozpoczynam stream. New stock options. Właśnie rozpoczęłam stream. Biba buba baba. Już wam dam linka z tulejarze, czekajcie. Tam już Bo, popękała skóra. Bo ja niestety mam internet bezprzewodowy. No, i to kradziony pewnie, jeszcze sygnał radiotelewizyjny. No, Radio internetowy. Well, I wouldn't want it. Wąkol, ty się nie wypowiadaj, ty jesteś ze Śląska, no. No, Ty uważaj, że na tym spiku teraz siedzisz. A co ci się w Śląsku nie podoba? No Bo ja w słucham. tysiu herbaciarzy. No, po co mi herbaciarze jacyś? Z kim oni się wiążą? Z jakim regionem? A, weź. Z Anglią, chyba. Dokładnie, ja się nie będę wypowiadać tutaj. Gdzie, Ty, kto kto teraz? robi ruch? Ja robię, kto tam gra? No, ja nie. Ja też nie. A gdzie ja O, jestem? słyszę czyszczenie po lewej stronie na dole. Mateusz samym- 07 To ja? chyba. Na tej Anglii No. takiej wyspie. Menu play tytuł, faktycznie. A to jak faktycznie jak Anglia wygląda teraz, jak tak powybuchało. Ale nie zginie, bo... Dziękuję Alex za Norbert, serduszko. siema. Czekajcie. A Norbert, no tak, neta od sąsiada ma. Okay, let's use a new color for this little piece over A here. teraz ja. Tak? Tak, No. Norbert, Dziękuję na małe odkryłem ten serduszko. poziom. Ale ciężko jest odkryć go, bo czasami trzeba, że tak się powiem, dać zabić, nie? Tak ciężko ogółem jest troszkę, ale spróbujemy coś wybrać. Ja trafię. No nie wiem, kogo ty chcesz trafić, ale wątpię. Let's just put this happy little thing over there.
Kawecki napisał. Nie, no dobra. O, Włączyłem No stream prawie. Sakebini i reklama przed streamem się odpaliła, reklama Beko, pralki. No sorry, wyjaśniona zostałaś. Nie, przez Twitcha zostałam wyjaśniona. Słuchajcie, jaki tytuł dać? Michail, O dziękuję za Jezu. serduszko. Ej, dlaczego mi... Ajś tu. Nie mogę zmienić opisu gry, zmienię w telefonie. No. O, to Dziękuję jada. Marvelek za serduszko. Buziaki. O, co to? O! A ty na jednym monitorze teraz grasz? Tak. Aha. Znaczy nie, no gram na dwóch, tylko że, w sensie, no tylko że mi się z grą popierdzieliło. O, ale porobił i Helmut dostał. No. No a trzeba ją wyjaśnić, czekajcie. Teraz ją wyjaśnimy. Bo ją za bardzo tutaj głaskaliśmy. Czekaj Niklaus, bo... Dziękuję Sebasmale za serduszko. No, nie. Czekajcie. O, Wiem, że mam zmienić grę, no poczekajcie, dajcie mi chwilę, no. To nie jest takie proste. Dobra, Niklaus, musiałem, żebym ci walnąć, wiesz? Dzięki. Bo to jest na zasadzie takiej... Że... Dziękuję Wiesz, to jest Sebasmale taka- za serduszko. To jest taka akcja, nie? Mhm. Że ja niby... Że my są przeciwnikami. Aha. Nie? I ona teraz... Zadziałało. Skoczyć! No to się podskoczyła, stary. Jana, dziękuję Stara. za serduszko. Buziaki. Aj, Ciśnienie nie. ci już podskoczyło Ja muszę chyba. was porobić zaraz, nie. No ty się sama porobisz, czekajcie. Cicho ty bądź. Time to earn that paycheck. Ja się nie śmieję, mnie się żarty co chwila przypominają. Tak, ja widzę. Ty taki śmieszny Niklaus jesteś, nie? Nie. Co by tutaj... No nie wiem, może tak. Want some shares? O, Han Solo, You should use a flashlight. żegnaj. Macie linka do streama tej dziewczyny od kiełbasy. No i te Co? pęto? Boże. Ma pełne pęto, czy co? A kto to był od kiełbasy? No jak Mama, to no? dziękuję za serduszko, buziaki. A kto ma kiełbasę na głowie? No dobra. Czekajcie. Czekajcie, bo tu ważne rzeczy robię. Co teraz? To jest nieważne. Tato Beat, dziękuję za serduszko. Patrz, ty Ojej. cicho, serduszko, patrz teraz. Cicho bądź, Bąkol. Czul jak tam jebnie. No fajnie. Czek zginie. O ja. Dziękuję Lord Nicknam za serduszko. Buziaki, ja rozdaję buziaki. No, a ty jesteś wyjaśniona, patrz. Agony City right now. Peter na ciastku Czek umarł. zabiłem. Jak ja cię kiedyś jeszcze spotkam, Bąkol, to po prostu... Chciałabyś. Siema Don Wojtek. So let's Proszę start cię. by Grecjus, loading up dziękuję our za flash with serduszko. cerulean. Buziaki. Kto mi da followa, ja mu podziękuję, tak jakoś specyficznie. Dobra, czekam na followa. Kto mi dał? O, 5 minut temu. Kacpi 187. Dziękuję za serduszko. A nie, ja ci inaczej będę dziękował. Kacpi, dzięki za followa. A, słabe. Dziękuję Solsztok za serduszko. Buziaki. A, teraz tutaj ja. Ja widzę śmieszne żarty, Niklaus, takie ci się przypominają. O! Bardzo śmieszne. Od Nie, razu. teraz mi się nic nie ten... Digrek, Hanson i Grejcius. Dzięki wam za followy. A co to się... Ej. Ja to nie chciałem, ja to przez przypadek kliknąłem. Ej, co? To... Co się dzieje? A jak za donated dziękuję, Lol. a to zobaczmy jak za donated. Co to A miało się być? stało? Gdzieś ty poleciał. Ja też bardzo ładnie Ja dziękuję nie wiem za co ja donate. zrobiłem. Miała rakieta jakaś. Generalnie kobieta ładnie dziękuję za donate niż facet po prostu. Czekajcie. Dziękuję Nowak, to ja za serduszko. Buziaki. Co ty to Dawid robisz? A. Taka Dziękuję akcja. Nowak, to ja. Ale nie, oni mnie nie promują, po prostu sobie gramy. No, Chłopak, dziękuję za serduszko. tak se to tłumacz. Ziga. A, Maru. proszę cię. Jestem kobietą. Nie No. trzeba mnie promować. No dobra. Ja się promuję sama w sobą. Dobra. Witaj, dziękuję za serduszko, buziaki. No. A, teraz walło. O, nowe- O,
Nowe poszły te od ciulów 100. Kati, Foka Stopep, Femodon, Wojek, Radek, Śmieszek i Marcinek oraz Domsik. Dziękuję wam za followy. Moi drodzy, dziękuję wam tradycyjnie w moim wykonaniu. Dzyn, dzyn, Od dzyn. kiedy ty dziękujesz za followę, Bąko, powiedz mi? A od teraz sobie dziękuję. Odjebałem od ciebie. Nagle dziękujesz sobie za followę. Podpieprzyłem. Zawsze za hejty, zawsze za słupy, Graj ktoś. a teraz nagle za followy. To ja. No. Lots of letters for people painted along with us. Dobra, Ziga, porobię cię tym razem. Zostaw Isik, Zigę. dziękuję za serduszko. No, nie mam innego wyjścia. Chowam się aż Jeśli tutaj. przeszkadza ta parówka na głowie ci wadzi. No. Take your time. Speed will come later. No, no, świetnie. Nie umiem grać w tą grę, no. Nie, ja muszę sama grać. to trzeba mieć tutaj. doktorat z fizyki co najmniej, żeby w to umieć grać. Te No, trajektorie Albo granatów. inżynierza trzeba mieć. No, Tak. Bąko jest za dużym streamerem, żeby dziękować za followy. No, to jest w pewnym momencie już uciążliwe. jak człowiek jest za duży, to jest Nie, ja ci faktycznie... powiem, ja ci powiem kiedy, bo ja na początku tam w miarę dziękowałem, tylko że był taki jeden moment, w którym po prostu ludzie robili konta, żebym czytał, Pokaż to, albo podziękuję żeby były serduszko. wyświetlane na ekranie i one były obraźliwe, nie? I dlatego ja followy potem wyłączałem, Aha. ja ich nie wyświetlałem i stąd się już Ach, potem... dobrze. No, już mi się potem... Już nie pamiętałem w ogóle, że coś takiego jak followy są na Twitchu. RIP. Testero zostawił tutaj serduszko. Dziękuję za serduszko. Testero, buziaki. No, skurwit, no ja wiem, ale ja w tą grę gram trzeci raz w życiu i dalej nie gram. Dobra, już nie grasz pierwszy raz. Już No się trzeci nie... raz mówię. Andiko, dziękuję za serduszko. Buziaki. Czy ty możesz cicho być, Bąkol? Ej, ty powiedz mi, jak ta każdemu ten sam buziak dajesz, nie? To powiedz mi, czy oni się czują wyjątkowi? Tak. No to zajebiście. Ale Boniu, dziękuję za serduszko. Niklaus. Buziaki. No, patrzej to. no, no. Patrz, człowiek wiertara. No, Jakie to było śmieszne teraz. No, To było patrz, dobre. patrz, jesteś ponczusiem. Nasz ty ponczusiu kiełbasiany, ty. Let's play. Let's have some fun. Ponczusiu, ty. Nie mam magistra z picia wódki. O nie, moi drodzy. O nie. Dopiero jakiś licencjat robię. Let's take a moment to watch the happy creatures. wódka odbiera rozum. Magistra to ma mieszkanie Częstochowy na No. literę M. Nie, to jest, to człowiek, widać. człowiek znany z wielu talentów, między innymi kalamburowych. Tak. Make sure. No to tym O, popaliło. Dziękuję, uciekł za serduszko. Ktoś tam jeszcze za serduszko, bo nie widziałam. No nie powiem tego, to jest sobie brzydka nazwa. Domina w Kerki, dziękuję za serduszko. O, helikopter. O. No, super miejsce. Kukiet, No to dziękuję lecisz. za serduszko. Trystero, dziękuję. Ja sobie muszę popatrzeć, co ty tu jest? Żądło. Moi drodzy, Co kto ty mi jeszcze da broń? followa? Ja chcę, żeby wszyscy, którzy nie Moi mają, drodzy, to nie żeby mi dawajcie dać mu followa. followa, dajcie mi followa. Ja wam fajnie podziękuję teraz. Obiecuję, że to będzie oryginalne Kukiet, dziękuję za podziękowanie. serduszko. Buziaki. Kuźwa. Dobra, niech ktoś mi teraz da followa, a ja ładnie podziękuję. Jeszcze ładniej podziękuję niż Bąkol. No, tego nie podziękujesz ładniej. Gwarantuję ci. Ha! No się aha. Kto to? Niklaus? A to jo. To. Kajłona jest. A, tu. O kurwa. Ej, kurczę. Lecę tam. To będzie tragedia, czuję. Że się źle skończy. Nie, ja tam muszę PW, czeka, mafia! Oj. No i ciul, no i cześć. O kurwa! Jakub, dziękuję za serduszko. Helikopter w ogniu. Helikopter. Helikopter w ogniu. Helikopter. Ta Kevini poszła spać.
No, dziękuję za serduszko. A co, gdzie ja O, co, moje... co, O matko, Aha. ile followów. Dobra, ja teraz będę dziękował. Matko i córko. Olek Widzisz, nawet nie 90. widzisz, że ktoś Serewil. Domino. Mateusz, dziękuję za 10. serduszko. Buziaki. Dolszo. Bla, Coś bla, to, bla, bla, coś to bla, chłopie, bla, ty bla, jest bla, synek. bla, bla, A to jest bla, ode bla. mnie? Maron 5 i kaweski. Ludzie za fotę, robię fotel skakany za followy, patrzcie. Fotel Ale to już skakany. jest słabe. Mnie dlatego można, dziękuję mnie za można serduszko. sfollowować na nowym kanale Ej, na ale nie Twitchu. rozumiem, bo dlaczego ty od razu musisz robić fotel skakany, bo widzicie, on już po prostu nie ma pomysłu, już robi coś, co robił już milion razy. Jak? Bo on kurszowinista, dziękuję za serduszko. Coś tam, coś jeszcze chcesz tam urodzić? Słyszałeś ten nick piękny? No. No. Platanero, dziękuję za serduszko. Buziaki. Czekajcie. Mateusz 07. No, Mateusz to się ładnie ustawił tam. Nie Klaus? No. W dupia ci. No, Dziękuję komornik za serduszko. Wątpię. Buziaki. To jest jakieś ciulstwo dronowe. No dobra. Nie no, ale jest... No, a jak to zrobić? Dominik, nie pisz tak brzydko. Ja mam Nemexis, jednego i no. Dziękuję za serduszko. no? O kurwa, coś się Coś dzieje ty to złego. zrobił? Drona... Halo! Kamil, jak się tym steruje? Bajka. Brawo. No nie wiem, Dziękuję, jakiś Grady, głupi za ten serduszko. dron był. Za Kevi po kolano za followa. O kurde. Dziękuję wszystkim, to jest moje kolano. Dobra, no to Game, dziękuję za serduszko. Buziaki. idę w zaparte. Kevi kiedy ci bija. Dobra, już nie followujcie, już koniec, ja już nie czytam. Jak chcecie, Widzicie? żeby was przeczytano, to do Sakebini idźcie. Czy fakt, dziękuję za serduszko. Zostaniecie przeczytani. Ja nie rozumiem twojego komentarza w ogóle, Altek. Ja też. Czekajcie. Janusz Bitercu, Co dziękuję to jest za serduszko. rakieta Co ty to W1, masz za- Niklaus? To dupca. Nie To jest wiem. rakieta. Sprawdzą, uwaga. O kurwa. To się... O ja jebie, patrz to! Ubot! Niemcy! Niemcy! O ciul! Lecą! Bardzo dziękuję za serduszko. Czekaj, Niemcy! Kaj to śleci. Ubot You have a monopoly i... To już? Urborg, dziękuję za serduszko. Aha! It's a buyer's market. Co to Wpadasz było? do Wawy na stream Wośpu. Fajne, fajne. A ja to miałem sterować pewnie. no, I oto dupca. zobacz- I oto dupca. Ja to miałem tym sterować Teraz dziękuję za serduszko. pewnie. Bujaki. A ja to A co ja sam nie dupca. mogę? Avoiding another downturn. Altek tak, ale to nie jest tak, że Bonkol mnie wspiera, my po prostu gramy razem. No, to nie jest... Ja To jest nie protekcja, Ja się łapówkarstwo dziękuję serduszko. i polecanie. Ale A? ja się teleportowałem już wcześniej. wspieram. Skąd? A czemu? Tyś to Gramy wiedział? serduszko. Nie gadaj, że tyś to wiedział. Tyś to wiedział, tak? No jak miałeś co? W tego co pod ziemią byś bił, no. A, spierdalaj. Ja ci pokażę teraz coś, patrz. O, ale Jak ty proszę brzydko się mówisz na tak moim streamie? nie wyrażać. Ja dziękuję za serduszko. Buziaki. Ty. To jest stream miłości, a ty co? A ty Mało. sobie ryny miłości o 9 rano ustawiasz i co? I... To wy jesteście miłość, patrzcie. Nie wiem co to jest miłość. No i bardzo dobrze, A, jesteś za moda. dziękuję za serduszko. Kurwa! That's hardly market. Ja jebie. Dobrze, to teraz już będziemy miłośnie mówić, dobrze? Ale Altek, ale jak to, ale ja rozumiesz, ja nie wiem, muszę to wyjaśnić, bo to już tak jest wielokrotnie mówione. Wąko nie jest moim chłopakiem, no kurde, no. Jezu, ja przepraszam, że to mówię teraz, ale ja już po prostu nie mogę. Nie no, ile ja razy po tylko- prostu tylko ona się mi płaci, pojawiają. żebym ją promował, no to tak to No prosta właśnie, sprawa, no. Ludzie, wy od razu jakieś romanse wynajdujecie, bez sensu. Dobra, Norbert, teraz bo tak. to się nie pojawi, ja musiałabym kliknąć, żeby się pojawiło, wiesz, bo 2 razy nie można. Każesz, dziękuję za serduszko, buziaki. Klaus, jak ci wdupić, proszę cię. Nie poradzisz, no, że jesteś zacianki w uszach. Wiesz No co nie, ci powiem? Jezu, Patrz bez to. przesady. No. Pana Negro to chłopak Sakebini. O! Dziękuję za serduszko, nie wiem kto teraz zafollowował, przepraszam. Mercia w FC. Widzisz co zrobiłeś, bo on Nie kogoś z czym wszystkich ja. czytać, buziaki. Czy wy I nie co? możecie się normalnie porobić? Mateusz widzę radzi sobie bardzo dobrze, ale Mateusz taki jest, on zawsze sobie poradzi. Nawet o 6 rano. Mateusz Inspektor, jest dziękuję za najlepszy. serduszko. Buziaki.
Kurde. Bonkol ma chłopaka, ludzie ogar, 4 wykrzykniki. No dobra, warto spróbować. Bunkol, masz minę zawód życia. O, kurde. Ja? Mateusz, nie powinieneś nazywać puszu jak pół litra, nie? No, za mało. Ktoś cię tam zdupił. A, bo tam była przerwa pewnie dlatego. Ty pyszny robalo grzmot. Ojaje. No, pana Negro ma rację, właśnie o to chodziło. As morderca nie ma serca. Dziękuję za serduszko. Buziaki. Buziaczki. Buziaczek. Chciałbyś. Buziaczek. Nie. O, dziękuję ci Jasiu Doma za followki. Buziaczki dla ciebie serduszkowe. Takie... I teraz wszyscy kapoprajt na czacie, kapoprajt! Dziękuję. Wydało się, Dziękuję ci za jednego followka. Dziękuję. Muszę ci po wszystkimi ustkami moimi. Ty geju. Przepraszam, nie wytrzymałam. Kurwa, co ja mam zrobić? Będę już poważna. Dobra. Ktoś szutował to jak Dawid Bonkol robił buziaczki, bo ja muszę wiedzieć. Jolo. O, ile kapoprajt. To tak kurde, to trzeba być na streamie, a nie odshotować. Że shotów nie było. O, donate był, dzięki, nie wiem, tam 1 000 000 złotych chyba. Co robicie? A co to robi? Ale to chyba coś robi, nie wiem. A może to rozwala miny albo co? Zobacz, bo to nie zabija na pewno, to nie jest nawet do mnie, to bardziej Nie, przy ale tym, to- idź do nie, skrzynki, to- serio to Niklaus, prawda. idź do... Kurwa mać. Mówię ci, mi się wydaje, że to coś rozwala elektronikę Jezu, wy nie jakąś. potraficie siebie porobić, naprawdę. Dziękuję za serduszko. O, może, ja wiem, może dron jest po to, Wolf, żeby dziękuję za aktywować serduszko. właśnie jakieś Buziaki. rzeczy, Co? 47 zł? 71 groszy. nie? O kurde. Ja, buziaczki. Dziękuję za taki buziaczki. donate wave. Tak, A to- Ojej, wszyscy dziś buziaczki robią Neby- za donate. za taki donate to bym z jęzorem dał nawet, ale mi wstyd trochę. Taki, ale taki mokry by był, nie? Taki Buziaczek. obślimtrany Mini, taki. Bonkol się No, pyta, czy dasz taki mu wiem. buziaka za żelka. Nie. Dziękuję. Żelek. Ja nawet nie wiesz, o co chodzi z żelkiem, Nie mam nie? pojęcia. Ale nie wiem, A to dlaczego, dobrze. dlaczego mnie się pytasz. Ja zaraz. To lepiej, żebyś nie wiedziała, o co chodzi z żelkiem. Uuu, nie wiem, o co chodzi. No właśnie nie wiesz, no to lepiej, żebyś nie wiedziała. A do wyślij mi prywatną wiadomość. Nie, tu chodzi o pewnego streamera. Tylko... O kurwa, ale zrobiłem ruch. Co za... Ziga. Czy to jest słynny Ziga? Ale nie no, Boże, bez przesady, już nie ciągnij tego tematu, naprawdę, bo w ogóle to... Nie no. Ile razy mam tłumaczyć? Viva la kabinę, widzicie? Mimo, że przegrałam, to Pa, Dawid. wygrałam. Ostatni Do bilet ciepna. pierwszymi. Patrz. Pa. Dziękuję, Dok. Dlatego Klaus. na No. wiadomość. No, nie chodzi. Kaczący czołg. Ty się kurde Norbert nie interesuj. Poszło 30 biców. O nie, ty masz mój czat odpalony może? Przeczytam to z innego urządzenia. Ja? Klaus. Nie mam. Czytam Kurwa, nie swój Klaus, czat, bo tam masz mam tu... swój. Znowu Juliusz zaatakował poezję. O jest. Joker, serduszko. Buziaki. Ale to już sobie odpalę. Dobra. Dziękuję, Mateusz United. Aha, bo myślałam, że to... Czekajcie, jakie co salwy się to. dzieje w grze? Aha, bo w ogóle niewiele. Ja obserwuję was, widzicie? Ja patrzę na czat w porównaniu do niektórych Kurde, streamerów. Colsztok, Dziękuję, w ogóle uważaj, mają nie być gdzieś taki mądry. Widzów. Aha, bo myślałam, że to... Czekajcie, Patrz, jakie co się salwy dzieje idą. w grze? Bananego kokaina Ach, będzie niewiele. że wpisujecie. Ja sobie odpaliłem jeszcze raz swój czat. O, widzicie? Niklaus dopiero odpalił swój czat. Widzicie, drodzy widzowie Nie. Niklausa, co o tym myślicie? Nie, mój czat odpalił. Mój dopiero. A, myślałam. Kurde, utonęłaś, to siedź cicho. No. A, Utopione te, jak utopce i... Martwe ryby kobiety głosu nie mają. I utopce. O Jezu, nie wiem. niektórzy streamerzy nie umieją grać i czytać czat. No taka prawda, Unikacy, no się poradzić. Dobra. O,
Baba wodna. Zdradzieckie Wąko nie skurczybyki. szanuje Wysłałem im Sakiewicza. linka, a teraz przychodzą wszyscy do Sakebili. Zdradzieckie, jakby to powiedział testowy Bąko nie szanuje Sakiewicza. Kurde. Przyszedł tak. Ktoś tak przyszedł. Szowinista Bąko, fajny. Bardzo ładnie. Zdradzieckie, kurde. To. S od Jak X, się tak syn. Ja zapraszam do siebie, ja tak nie mówię o swoich widach. O! No nie. No, Dziennie po 19, No! słuchajcie. no! Ja Ale myślę, wy się że... piścicie, naprawdę, ja nie wiem. Być Wy cicho. to bardzo lubicie, naprawdę. Afford the key. Mam prawo komentować, co się dzieje na ekranie. Ale to komentuj to tak jak Izak musisz komentować. Ja nie mogę być komentatorem sportowym, jestem kobietą. Czekajcie chwilkę, A no ja was faktycznie nie słyszę. zapomniałem. Nie no, faktycznie to się wyklucza. Co ja mam jeszcze zrobić? Time to discuss your earnings yield. Nie wiem. Znaczy w kuchni jest słaba akustyka generalnie, nie? No. To ciężko tak. Ja co dupca. We can still make a profit. Nie tak, kurde, do góry. A, nie mam nic do picia, nie mam nic do picia. Co się dzieje? Zabija się, uje. Dobra, niech se tu siedzi. To? Dobra, nie Klaus. Żałosne wbijecie na większych streamerach. Co nie? Też tak o tym myślę, Bąko. Cicho tam teraz, bo gram, patrz. Co ja napada, dziękuję za serduszko. Wbij do bunkura i rozrywany. A co tam się dzieje na tym bunkura? Mam wydawać Poszło. bany? Nie! Oje. Dobra, poczekajcie. How did you? Jestem kobietą, a to tak brzmi jakby ktoś mówił na przykład mam HIV. Hopeless, dzięki za 100 i pozdrawiam gorąco. Straszna sprawa, no. How are the markets doing? O nie, to ci pojechali teraz gorzej niż Lempiang, mówisz więcej, a to trzeba umieć. Maciule Jezus. I'm off to make a Jednak deposit. więcej idę. gadać niż Lempiang to... Kuźwa. Nie Klaus, a to się... weź się spadochron. O, Snap up some stocks. Chłopie, ale kręgosłup złamany. Robak skakany. To był. Gdzie ona poszła? Halo? Ona się wyciszyła? no do kuchni chyba, nie? No nie wiem właśnie. Gdzie ona jest? No jest, ale coś poszła do kuchni chyba. Gdzie jestem? A, dobra. Dobra. Hej Mateusz 07. Uwaga! Co się dzieje? O ja! O ja! I Klaus, patrz teraz. No. Zawodowe to będzie. Jak seto. Jesteś gotowy? No. Jestem już. Jak tam? O, dalej. Patera. Piąteczka. No. I uwaga. Aerobarn, jak było na Sylwestrze? Bardzo fajnie. Czy generalnie to nie był Oj, Sylwester drodzy, Sylwester o z Bąkora, kurde, ale prawda? To wszystko był Sylwester po prostu z różnymi streamerami. Więc Tak było. To invest. tak było. Streamer to brzmi jak wyrok. Siema Mixtorm, co u ciebie? Czy ty żyjesz? Czy czujesz się jak w niebie? Mamy ci zabrać mikrofon, Patty. I teraz co masz na swoją obronę? Czemu macie mi zabrać mikrofon? It's time to discuss your earnings yield. Kurde. No właśnie, teraz jest pytanie. Dobra. Zastanów się. Będziemy lobować. Buy, sell, No trochę za lekko. Ale żeś wdupił. liability. Kończycie już teraz po tym? No, zaraz No kończymy. dajcie ten drugi meczek jeszcze. No, zawsze przeciągamy dłużej. Czekaj, że... Patera. No. Poka. Sowę. Cześć Master Alvaro. A tak wyszło, no. Nie, bo chcecie... No dobra. Bez No to nie jest, mała. ale Jezu, Dawid jest... Ja pierdzielę, ale jesteście w ogóle... A, nie wiem. Pół godziny temu jeszcze wasze trio oglądałem. A, to spoko, Mixtorm. Po jednej reklamie za 5 biców nie da rady więcej wyświetlić. A to ja nie wiem, ja nie zepsułem tego, Norbert. Ale podobno połowa hajsu z Twitcha poszło na mój poprzedni miesiąc bitsowy, więc dlatego.
Ej, kokainowy mi dał followa, no pięknie. Teraz Kokainowy, dopiero. ty zdrajcą. Ty zdrajco. Odfollowuj powiem tak. lepiej. Ja powiem tak, tak to był, uwaga, teraz powiem tak, szczerze, od serca, jeżeli to byłby Sylwester z Bąkolem, tak jak tu piszą na czacie, to byłby najmniejszy Sylwester w życiu, więc popraszam sobie takie komentarze. No bo z się tobą. No dobra, no. Bawiłam się bardzo dobrze i niekoniecznie z Bąkolem. Dobra, już To jest tam pierwsza, dalej. była pierwsza sprawa, a druga sprawa to jest taka, że... Wybiłeś mnie z rytmu. Coś miałam powiedzieć. Dziękuję po też za serduszko X Krzatix, To już się- dziękuję THC Biznes, to już się Adam, robi jak Sidorski, szachy. Czarna Panda, Joker, Niklaus. Green Evolve i tak dalej. Dziękuję za serduszko. Chodźcie, może zrobić souluwa. It's time to discuss your earnings yield. Kokainowy, co ty napisałeś, bo nie A widzę. co ja tu mam zrobić? Cieszę się, że urodziłem się jako człowiek, a nie kobieta. No, Aha! Tak to się robi. Aha! Jesteś niemiła w stosunku do Bengala, nie zniżaj się do jego poziomu Davidius, bo to nie jest tak. Ja po Nie, ja prostu... tego nie stworzyłem. Ja delikatnie, po prostu. kulturalnie zwracam uwagę. A to się robi do nas... Niklaus, 3 sekundy. Ktoś kurwa zmagnesował, dobra. No coś to A było. to będzie moje pociski może przyciągać? Czekaj, ej, to będzie dobre. Patera. Brawo. Odbija! Odbija pociski! A, No. no dobrze. That's hardly market leading. To jest jak partia szachów tego, Kasparowa z komputerem. Z szachowem. Z szachowym. A który to? A to ten. Jezu, wiecie co, to jest po prostu, oj, no to tak grają właśnie. Jak usiądą do jednej gry, to Dobra. się nie mogą, no. Ty słuchaj, żebyśmy nie włączyli symulatora, kurde, plotkarskiego kobiet. 15. Aż jest, to było takie mocne. Symulator O. kobiety Tak to mnie by była wyobraziłeś. najnudniejsza gra na Jak wasz świecie. makijaż. Czekajcie. No, pokażę coś. Moi drodzy. Patrzcie teraz. A ty mi... Ty Niklaus, a może... No, dawaj owce. Onkol i Lol? Niklaus Kappa Pride. Tylko nie mówcie nikomu. No kurwa. Fikołkę skakanego robiła. Co tam, świnko szamanie? Dobra. How are the markets doing? How are the markets doing? Albo nie. Co ja chcę? No nie wiem. Chcę w dupia drugi magnes. Siema Tyran, witam wszystkich wieczorową porą 2 po 1. Dobra, Niklaus. To ty tylko pierwszy już są jej. Sprawa do wyjaśnienia. To nie jest sprawa dla reportera? Sprawa dla reportera, mieszkańcy Radzionkowa. A, Burmistrz Radzionkowa. Przecież w Radzionkowie też są ludzie. i w dupie zarapa. Wbrew pozorom. Shorty, dziękuję za serduszko. Czy Maciej Orłoś odwiedził Radzionków? Kraku, Nie, dziękuję za nie godej. serduszko. Dostał że 1 HP. Black Joker, dziękuję. Dzięki. Time to earn that Spoko paycheck. szaman. No tasiorek. No i O. widzisz, jestem. Hehe. Zajmę się tym. A, właśnie panowie, ja stwierdziłam zgodnie z czatem, zanim jeszcze przyszliście. No. Dzięki Davidius. Co tam ciekawego? Sokabini patrz, dorobiłaś się własnej emotki na Twitchu, pięknie, dziękuję. Tylko, że to nie jestem, no nie no, aż tak brzydka jestem, naprawdę, no super. Stwierdziliśmy zgodnie, że ja kupuję H1 Z1 i ja udowodnię, że potrafię grać lepiej niż wy i nie będę się kampić w ubikacji.
Słuchaj, Mhm. już takich dwóch było ostatnio, Haronowi co dziękuję. próbowali udowadniać. Mocne Dobra, słowa no. jak na tak młodą dziewczynę. Maciek, dziękuję. Buziaki. O, kurwa. No i ciul. That's hardly market leading. No nie wiedziałem, że nawet ten... Co ta zmywarka chodzi głośno? No właśnie, no sakiewka. I'm gonna be Tak, no. out. Nie, bo szukam czegoś, kurde, no. Sznupanie mi się włączyło. I'm avoiding another down. Niklas, ty dobrze wiesz, że sznupanie to choroba. No, w pewnych sytuacjach. Nie umiem czegoś znaleźć. Dobra. Coś ty mnie zrobił. Dobra, chodź tu. Wiem, Nexter, wiem, tylko wiesz, że ja czekam na moment odpowiedni. Dobra. Patera. No, Patrzcie tylko. No zauważ, ostatnio tak ładnie się bawiłaś w ubikacji, już nie pamiętasz? Co? I po co to czytasz? It's a buyer. Nie wiem, Mark. bo to jest coś Dobra. ma związek z... Nie wiem z czym w sumie, nie wiem. Coś ty miał fajnego? A, takie. Ja czytam różne komentarze w Ja. porównaniu do ciebie, Bąko. Ty czytasz tylko te, które ci pasują. Mhm. Tak jest. Idź sobie. jaka bieda. Bieda, bieda, bieda. A, w Dishonored pokazywałaś jak prawidłowo koszty sklepy. Nie pamiętam już tak, kurczę, no było faktycznie coś. Patera. No, poka. Rozwałka. Ła! Niklaus, bo my nie skończymy tego, nie? To czemuś mnie nie zabił? Ja muszę, A Teuszek ładnie się trzyma, no. ja muszę skończyć, nie ściemia. It's time to discuss your earnings yield. Dobra, dupca to. Regulate. Coś ty zrobił? Kopoteka. Rabenos, dziękuję za serduszko. Buziaki. Tak jest. Dobra, Niklaus. To już jest żart. To już jest żart totalny, patrz. Ognia. No i do widzenia. Dobra, i teraz jaki frajer jeszcze został? Helmut, tak? No, No to ja ci porobię go. I don't have no Ja mam zobaczymy. teraz tak, tworzenie. Tu sobie zrobimy tak. time to invest. Want some share? Co robisz? Co to jest? Czemu lecisz tym? Rebalance the book. O nie! Zbieracz to jest. To po to ten dron tylko jest. No. Ojej, No dobra. blum. Uwaga. We're almost at closing. Patera, Niklaus. How are the markets doing? No. A to czemu ty masz ruch? Ty masz jeszcze ruch? A, nie wiem czemu. Ej, what the fuck? Jakie to głupie było. Masz Takie kary. buziaki to ja mogę przyjmować, a nie od jakiegoś ponkura, no właśnie. Widzisz? Rabenos... Bo my się po prostu rozumiemy, no. Dziękuję ci. Buziaki dla ciebie. Sprytnie. Very sprytly. No i teraz zobaczymy, co ty zrobisz. No zobaczymy, no. Zobaczymy. No poka, No, no. pa. No kurde, pokaż. Is that my bonus? O nie. No Melaus, chyba nie. Kurwa, zablokowałem się wieżyczką. Ja pierdolę. No o to chodziło właśnie.
No nie wierzę. Nie zrobisz tego, stary. Zajmę się tym. No w sumie dobrze, że tak zrobiłeś. Aha. No zrobimy tak. Jakby nie, jak tam Ori robi podejście na jedno życie, właśnie mnie już krew zalewa. No, jest masakra. No, ja jeszcze nie przeszłam tej gry. No, w czym? Ori. Pozdro. Rabenos, wszystko się zgadza, aż się zarumieniłem. Widzisz, Bąku, tak to się robi, no. Do roboty! Świetnie! No. That's hardly market leading. Ja teraz obejrzę. Mikra, że ja ci pokorzę coś. No, dawaj, podchody, stary. Co zrobisz? Uciekniesz mi? Nie uciekaj. A wiesz, że 20 sekund zostało? Nie interesuj się. No. Pożałujesz tego. No i jeszcze ma strzał jeden, jakbyś nie chciał ten. Ale spoko. czemu... Aha, ja klikałem, to czemu Zawsze się nie są ruszył? Dobra, się wyjebę bebe. No. O kurwa. Miklaus, pim się. No wiem. Jak Slaksaka skończy jakoś grę na streamie, to będzie cud bananego, to naprawdę coś tego unmoda. Nie! Ja ten... Co? Ja już skończyłam gry. Cześć, Analkonda. O, Bungo Herb. Dzięki. Ej, nie! Bungo Ja Herb. nie wierzę w to, że Midstone dopiero mnie teraz Twoje zafollowował. zdrowie. Zbrodniarz. Midstone, ty zbrodniarzu, Widzisz tam bardzo paskudny. ładnie, wcześniej Dobra, nie miałam kurwa, no. followować. A kto mnie jeszcze zafollowował? Klara, Hopeless, Rafal, Kuba, Kubik, dzięki. Niklaus, to jest to? No to chyba jest to. To, moi drodzy, wyjaśnienie ostateczne. Helmut, to moi drodzy, dla Niklausa piwo, a dla Helmuta Kole. Coca-Colę. No i dobra, no. A to takie już na koniec było głupie. Ale walka była zażarta. Walka była Ja przednia. skończyłam kilka gier już, no. No, znaczy... Kilka. No. Tam skończyliśmy. Nie. Dobra, Sus. ja u mnie Fajnie, będę kończył. fajnie.